apapun yang kita tempuh, laguq ndeq gaweq sembahyang, haram miaq tenang. Ane jamaq-jamaq uni, haram miaq tenang. Silaq bae, mbe saq sugih-sugih ni. Berembe-rembe kebeleq toko. Berembe-rembe kebeleq harte bende, kegagah senine, kegagah semame, keenges senine. Lamun miaq bani ndeq gaweq sembahyang, ndeq miaq tetebeng tenang siq Neneq, malah balaq yang datang. Dijadikan orang-orang yang lemah, ndeq saq kuat bareng umat-umat laeq. Napi ampoq tejarian lemah, kadit saq ndeq sombong. Laguq kadang-kadang saq lemah-lemah ni saq sombong laloq. Tahankan diri supaya jadi manusia dari dunia sampai akhirat. Supaya menjadi insan kamil, manusia yang sempurna dari dunia sampai akhirat. Karena eraq lueq manusia tebangkitan siq Neneq, ndeqn berotak manusia. Ndeqn berawak manusia. Lueq dengan kadang-kadang naenen manusia otaken bawi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lil Islam wa ja'alana min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Yang dewek hormati muliakan al-mukarramun, dane-dane ustad, tokoh agama, tokoh masyarakat, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ibu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Irup leq dunie niki, apapun saq mut gaweq bedoe resiko. Contoh, jari pendai lueq lalo undangan, belonget sede. Pereok jari. Kereng laloq lampaq ngaji toto lai, naenet pegel. Kereng laloq tokol, jengkut sakit. Semua ada resiko. Tetapi Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, resiko apapun saq mut daeq, itu hanya sekedar di dunia. Namun upahnya adalah besok di akhirat. Satu contoh, saq entam lelah lampaq ngaji adalah menjadi saksi nanti di hadapan Allah bahwa kaki ini pernah dipakai berjalan untuk menuntut ilmu dengan tujuan kita dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq entat lelah melinggih pelungguh, saq entat lelah tokol tiang, sampai masya Allah, ekenget sakit, akan menjadi saksi di hadapan Allah nanti bahwa suatu ketika, ya Allah, saya pernah duduk berzikir kepadamu, bertasbih kepadamu, berdoa kepadamu lewat majelis ilmu. Itulah yang akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah tentang perbuatan baik yang kita lakukan. Sehingga apapun saq mut daeq dalam perbuatan baik, berbanggalah karena itu akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, saq entat bedait ngaji jelo niki adalah nikmat saq paling beleq teicanin siq Allah. Saq entat bau lampaq ngaji jelo niki adalah hidayah yang paling tinggi diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq entat mampu bergerak hati kita untuk datang beribadah lewat majelis ilmu, itu adalah keindahan di dalam hati yang tidak mungkin kita bayar dengan uang, Bapak Ibu. Sehingga mari kita sambut dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, sebelum kita mengisi otak dengan ilmu, mari kita bersalawat dulu pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boleh kita pakai salawat yang sering kita pakai di majelis ilmu, agar ini adalah menjadi doa kita, agar kita dekat dengan Allah, dekat dengan para nabi, dengan para ulama, khulafaur rasyidin, sampai terakhir adalah orang-orang yang berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli wa sallim Muhammadin wa ali wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina tariqal mustaqim, tariqan minallahi rabbil alamin. Allah, Allahumma salli Muhammadin wa ali wa sahbil ajma'in. Allah, Allahumma tariqal mustaqim, tariqan min Jibril al-matin. Allah, Allah. Muhammadin wa ali wa sahbil ajma'in. Allah, Allahumma tariqal mustaqim, tariqal anbiya'i wal mursalin. Allah, Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbil ajma'in. Allah, Allahumma tariqal mustaqim, tariqas syuhada'i wal mujahidin. Allah, Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbil ajma'in. Allah, Allahumma tariqal mustaqim, tariqal khulafa'i war rasyidin. Allah, Allahumma salli wa sallim Muhammadin wa ali wa sahbil ajma'in. Allah, Allahumma tariqal mustaqim, tariqal ulama'i wal amilin. Allah, Allahumma salli wa sallim Muhammadin wa ali wa sahbil ajma'in. Al-Fatihah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yang patut kita syukuri dalam hidup ini adalah kita dijadikan sebagai umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ye lueq laloq kelebihan tetebeng di sini neneq. Tejarian kodeq dibandingkan dengan umat-umat saq julu, kadit saq dendeq lueq laloq benasi. Laguq meni kekocet tetelu piring masih bi. Apalagi tabelian sekediq niki silaq. Saq kedue, kadit saq dendeq lueq laloq nginem. Ya Allah, panas ni, telu doraq masih bi mangkin niki silaq. Yang selanjut, kadit saq tiang pelinggih senamian, ndeq lueq laloq nyembih pakaian. Beleq laloq tetulit bejait di tini. Si beleq kadang-kadang boyaq ukuran XL di naraq. XXXXXXL di naraq. Si pinate bejait doang niki silaq. Nah, bersyukurlah ibu-ibu yang langsing hari ini. Sehingga jelapet beli kelambi S pun wah cukup, M pun cukup, L pun cukup. Syukur kejarian dengan kodeq dibandingkan dengan umat-umat yang lalu. Yang kedua, tiang pelinggih senamian dijadikan orang-orang yang lemah. Ndeq saq kuat bareng umat-umat laeq. Napi ampoq tejarian lemah, kadit saq ndeq sombong. Laguq kadang-kadang saq lemah-lemah ni saq sombong laloq. Ni saq di naraq balung ni saq sombong-sombong laloq niki silaq. Tapi ndak apa-apa, ini hanya sekedar cerita, Bapak Ibu. Sehingga mangkin berembe yaq tentang pertahankan diri agar menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari dunia sampai akhir. Iya, saq penting mangkin. Diriq saq tetep jari umat Nabi. Lemaq leq akhirat, ndeq tetakuq siq Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Rasulullah bersabda di dalam hadisnya, "Taraktu fikum amrain." Muq tinggalan leq kamu pade no due, base Nabi. "Ma in tamassaktum bihima lan tadullu abadan." Selame miaq betegel leq saq due niki, ndeq miaq sesat. Timaq tekene sesat siq dengan lain. Kan mangkin selapuq tan salaq, adeqin. Ni salaq, enu salaq, adeqin. Iyalah guna ngaji. Napi yang ditinggalkan Rasulullah sallam, Bapak Ibu? Kitab Allah wa sunnati Rasulullah sallam, Al-Quran dan hadis. Nah, iyalah guna ngaji, kadit saq ndeq jaq tao bace Quran, ndeq jaq tao apal hadis, laguq araq dengan baraq. Ini tuntunan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga base Nabi dalam hadis, Bapak Ibu, bahwa kita ini adalah orang yang disayang oleh Allah, orang yang dikasih rahman, kasih sayang oleh Allah, orang-orang yang dicintai oleh Allah. Laguq kadang-kadang ite tecinte siq Neneq, ndeq tuah cinte Neneq. Muq taon diriq tesayang siq Neneq, ndeq tuah sayang Neneq. Mbe contoh dengan ndeq cinte juk Neneq. Timaq tetempuh sembahyang, ndeq mele sembahyang. Timaq tetundang dateng ngaji, ndeq mele dateng ngaji. Berarti dia disayang oleh Allah, tetapi dia tidak sayang kepada Allah. Sehingga, Bapak Ibu, kita ini orang yang mulia. Sehingga hidup kita simalakama. Naik kita bisa jadi malaikat, turun kita bisa jadi binatang. Bahkan lebih rendah dari binatang. Iya to resiko tite ni. Mulia, lebih mulia dari malaikat, rendah, lebih rendah dari binatang. Sehingga bagaimananya caranya agar tiang pelinggih senamian pertahankan diri supaya jadi manusia dari dunia sampai akhirat, supaya menjadi insan kamil, manusia yang sempurna dari dunia sampai akhirat. Karena eraq lueq manusia tebangkitan siq Neneq, ndeqn berotak manusia, ndeqn berawak manusia. Lueq dengan kadang-kadang naenen manusie, otaken bawi. Lueq dengan kadang-kadang naen, naen binatang, otaken otak manusie. Makanya berhati-hati kita. Iyalah guna peririq diriq, kita perbaiki diri kita supaya kita menjadi manusia dari dunia sampai akhirat. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, dalam pengajian niki tiang mau sampaikan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dari sabda Nabi ini, tiang pelinggih senamian bertahan hari ini. Kadeq saq tetep mulie dunie, mulie akhirat. Sugih dunie, sugih akhirat. Seneng dunie, seneng akhirat. Ye, tak berpikir mangkin, Inaq. Seneng dunie, seneng akhirat. Sugih dunie, sugih akhirat. Sehat dunie, sehat akhirat. Cantik di dunia, cantik di akhirat. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi base Nabi dalam hadisnya, "Ummati ummatum marhumah." Umat tekeno adalah umat saq tekasih sayang siq Neneq. Anu tekangen siq Neneq, Inaq. Subhanallah, saq toaq-toaq ninu sangat tekangen siq Neneq. Laguq kadang-kadang ite sere toaq, sere lupaq Neneq. Maraq dengan bercinta, makin tua makin sayang. Dendeq bae terjadi, makin tua sere noaq leq semame. Kan uiq leq sabi tebecerite. Tetep mele to ngaji juk to bale. Bilang jumah. Laguq dini ningkah lawan semame. Maklum dengan toaq kan ye bekeh. Ye bekeh. Umur 70 taun, Inaq. Laguq kaye semamen siq sabar. Napun ini semamen? Sekeq sea, due sea, telu sea. Payu dateng setan, mu apun ni semamen? Sea umaq. Oh, ini kesila. Langsung paleng kaye saq toaq niki. Langsung paleng. Dateng juk to bale, mu telaq telu. Apun ni dateng bale? Eh, anak, unin anak lah. Berembe tentan, kade saq bau merariq malik. Boyaq no kance merariq malik. Laguq apun ni meni naq unik kenen, dendeq manusie lepaq doang tang tekanggoq unik kenen. Ya, pesan berhati-hati niki sila, mangkin niki sila. Nah, inilah Bapak Ibu, agar kita ini makin tua, perkataan makin baik, makin tua, akhlak makin baik, makin tua, ibadah makin baik, makin tua, ilmu makin baik, semua makin baik. Jangan baik dunianya. Karena berembe-rembe entan apiq diriq, lamun masih renges jari mainiq, Inaq. Suka lagi sabar am niki sila. Dia memang sereok dengan bekincu, bekincu di nini. Barang torek ruan niki sila. Ning ya ini, nah mangkin niki yang tiang harapkan adalah akhirat. Lamun dunie ni jaq berembe-rembe tapi poles, lamun toaq jaq cecep coaq. Inget-inget niki sila. Ih, hei, lueq dengan congang kadu gigi palsu. Laguq dini ini, mbe tan tetaon, demen kelor baso, nyeleket baso mulaka. Ya, ada sila, tipu diri niki sila. Nah, inilah maknanya hari ini, agar kita tetap dikasih sayangi oleh Allah dari dunia sampai akhirat. Nah, dawek mangkin sendit lanjut, ape yaq gawe kadeq saq tekasih sayang siq Neneq, tekangen siq Neneq leq dunie sampai akhirat? Mari kita beristighfar kepada Allah tiga kali. Mudah-mudahan Allah mengampuni segala dosa-dosa kita, baik yang kita lakukan sengaja maupun tidak disengaja. Astagfir Rabbal Astagfirullah minal ya Astagfirullah Rabbal Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal Allah minal khataya. Amin ya rabbal alamin. Karena inget, Ibu, berembe pun tekangen siq Neneq, lamun saq lebih laloq tad bejigar, Allah akan murka. Dendeq saq kene nu tekangen ti siq Neneq. Berembe-rembe tekangen ti siq Neneq, lamun yaq tetep gaweq maksiat, tidak pernah mau bertobat, maka Allah akan memberikan siksaan kepada kita. Sehingga bahasa Nabi dalam hadis ini, Bapak Ibu, "Wa innama yadfa'ullahu anhumul bala." Kita akan dicabut bala oleh Allah. Yaq teicanin seneng isiq Neneq, teicanin bahagie siq Neneq, teicanin hati kita tentram oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu, harus ada amalan yang kita kerjakan. Karena mangkin, subhanallah, saq aran musibah Neneq selung-elung. Selung-elung lindur. Ndeqn girang bebaraq. Ndeqn girang bebaraq niki silaq. Lamun selung-elung begerik, begerik, wah niki silaq. Selung-elung tsunami. Selung-elung genter. Selung-elung ujan angin. Itu adalah balak dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga mangkin berembe yaq tentang. Kadin saq andena lindur nit kembe-kembe. Rimani apapun musibah, kita tidak apa-apa. Bagaimana caranya? Harus kita punya benteng dengan amalan. Harus bedoe amalan, Bapak Ibu. Nah, amal-amalan inilah yang akan kita mulai kerjakan agar Allah menjadikan kita orang yang selalu senang, orang yang selalu bahagia, orang yang selalu tenang. Araq telu niki, senang, bahagia, tenang. Coba bareng-bareng. Senang, bahagia, tenang. Senang, bahagia, tenang. Senang, bahagia, tenang. Ye boyaq. Lueq dengan seneng, ndeqn bahagie. Lueq dengan seneng bahagie, ndeqn tenang. Kepeng lueq, ndeqn iniq tedem kemalem. Silaq bae, anu seneng, keseneng, kegagah semame, kegagah senine, laguq ndeq iniq tindoq kemalem, maka tidak diberikan ketenangan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga dalam hadis ini, Bapak Ibu, sai-sai mele selamet leq bahagie, selamet leq balaq, sai-sai kayun tenang, bahagie, seneng leq dunie niki, maka ada beberapa amalan yang harus dia kerjakan. Kembali kepada sabda Nabi, Bapak Ibu, "Wa innama yadfa'ullahu alaihimul bala bi ikhlasihim." Saq pertame, sai-sai mele selamet leq balaq Neneq, sai-sai mele seneng, bahagie, tenang, saq pertame adalah harus full ikhlasnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye saq pertame juluq niki, ikhlas. Lamun mele seneng lalo ngaji, ndeqn susah dateng pengajian, ikhlas ngaji. Lamun mele berjamaah, seneng, sai-sai jari imam, pire pun kebelon yaq bace ayat, lamun mele ndeq ngerumun, ikhlas saq bejulu. Silaq bae lamun ndeq ikhlas lalo ngaji, demen beloan, mbe jari tuan guru tie, unin niki silaq. Araq doang yaq unin niki silaq, Bapak. Lamun berjamaah ndeq ikhlas, barun beloan doang Patehan, ustaz lalo mudar wah ngerumun. Entaon dengan lalo ngawis, unin niki silaq. Karena kita tidak ikhlas. Maka apapun yang kita kerjakan, kalau ikhlas kita akan tenang. Silaq Ibu, dengan besenine semame. Ndeq ikhlas leq semame, ndeq tenang irup. Ndeq ikhlas leq senine, ndeq tenang irup. Ndeq di ini dunia, belum akhirat. Karena Allah berfirman, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Enggak-enggak tadi ada perintah siq Neneq, lamun gawe ibadah, ikhlas. Ye saq pertame mangkin, lamun ikhlas inaq anuq maiq. Silaq bae lamun ikhlas. Timan kanduq tolang koma kanduq maiq. Maiq ikhlas. Ite teperiap jari dengan mame siq senine ikhlas. Araq timan lueqan acanan masih maiq. Laguq lamun ndeq ikhlas jaq, berembe-rembe kemaiq ini remuk piring, Bapak Ibu niki silakan. Makanya ternyata ikhlas ini adalah kunci kita agar tenang, bahagia, dan senang dalam hidup ini. Dan kita tidak akan diberikan balak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya belajar hari ini, Bu, mbe ruen, mbe rase. Tetep inget meni siq Neneq, ikhlas, ye ruen. Timaq kembeq-kembeq diriq ndeq kalaku base niki silaq. Timaq kembeq-kembeq diriq, wah, ye ruen, ikhlas ojok Neneq. Karena kalau hidup ini sudah ikhlas, tenang kita. Insya Allah, kemalem demit kene, "Bismikallahumma ahya wa amut." Langsung tindoq niki silaq. Karena kita tidak pikirkan apa-apa dalam hidup ini. Cukup hari ini adalah milik saya. Kemarin adalah sudah berlalu, besok adalah miliknya Allah. Ikhlas, setinaq. Saq lemaq aru, lemaq aru pikiran. Ane saq nani biaq jalani juluq, saq uiq jaq wah lalo. Lamun saq maraq niki jaq, insya Allah kita akan diberikan tenang oleh Allah, senang oleh Allah, bahagia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, wa du'aihim, karena doa-doa mereka. Lueq dengan susah, ndeq girang bedoe. Meni kelueq kancet ngaji, anu lueq ndeq wah bedoe leq kelemaq. Kita jujur saja ini. Meni kelueq kancet ngaji, anu lueq ndeq wah bedoe leq kelemaq. Demenan becerite leq Facebook. Demen cerite leq Instagram, aranne niki silaq. Ya Allah. Cukup. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepadamu saya menyembah, kepadamu saya minta tolong, ya Allah. Ngadu kepada Allah apapun, ngomong kepada Allah, bicara kepada Allah, jangan malu kepada Allah. Maka Allah sudah menjamin, Bapak Ibu, "Ud'uni astajib lakum." Lamun miaq ngende, nyaq kebeng. Laguq ite ndeq girang ngende. Ha, Ibu, la ilaha Muhammadur ndeq girang ngende. Makanya mangkin banyak berdoa. Banyak berdoa. Ada masalah, ambil air wudhu, salat dua rakaat, habis salat, adukan kepada Allah. Ya Allah, kapan daat susah, mae bik seneng Neneq. Ya Allah, kapan daat sakit, mae bik sehat, ya Allah. Bu jamaq-jamaq bae. Dendeq saq bertele-tele endah uni niki silaq. Ya Allah, sudah to the point. Yang penting ada alhamdulillahirabbil alamin. Ada salawat kepada Nabi dengan bahasa apapun, Allah akan menerima doa kita. Jadi semparu berdoa kan, "Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad." Ya Allah, kadi laku basuh kan. Aman. Aman, niki silaq. At kembe, pokokne araq alhamdulillah kance salawat kepada Nabi. Selanjutnya, pakai bahasa apapun, yang penting dimengerti. Dendeq lila-lila, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah," doang. Deketuan siq Neneq ape jaq kemeleq? "Ya Allah, ya Allah, ya Allah." Dan uni niki silaq. Coba per-peran mangkin niki silaq. Insya Allah, kalau kita terbuka kepada Allah, Allah akan memberikan jalan keluar kepada kita. Ya Rabbi bil balligh waghfir ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil. Ya Allah, kasih napi yang kami minta, ampuni dosa-dosa kami, ya Allah. Daya wasi'al karami, ya Rabb. Ya Allah, kasih apa yang kami minta dan ampuni dosa-dosa kami, ya Allah. Ya Allah, berikan apa yang kami minta Dan ampuni dosa-dosa kami, ya Allah. Ya Allah, berikanlah apa yang kami minta dan ampuni dosa-dosa kami, ya Allah. Sidana maghfir ma madha ya wasi'al karami. Amin ya rabbal alamin. Ikhlas dengan doa, cukup Allah yang tahu. Jangan cerita kepada orang lain. Makanya ikhlas ini ibadah rahasia. La ya'lamuha illallah. Ndak ada yang tahu kecuali Allah. Karena ite kadang-kadang, lamun ta ndeq ikhlas, mun ta dengah unin dengan lain, engkah ta dateng ngaji. Ini tetoloq laun, timaq maq lalo ngaji ndeq ikhlas. Saraq no tindoq leq bale. Kok nie saq ndeq lalo ngaji taon dengan ikhlas ndeq tendeq? Ya Allah. Ikhlas ni nin bau tecerita. Care tiang, Ibu. Andeq besedekah leq dengan lain. Mohon maaf, kalau kita kan tiang masih jari kadus jangke mangkin. Misalkan kita saling tanggung di kantor, beli bakso, mun ketuan. "Hei, kadus," uni niki silaq. Ikhlas, ndeq ikhlas, uni niki silaq. Tiang jaq tetep kakene ndeq ikhlas. Bare ikhlas uni karaq uni. Nah. Karena cukup sudah ikhlas itu Allah yang tahu. Makanya mangkin Bapak Ibu, cukup kita tahu ikhlas itu, apapunin dengan, tetep pem dateng ngaji, iye wah aran ikhlas. Apapunin dengan, tetep pem gaweq sembahyang, tetep dinaraq berhenti, maka iye aran ikhlas. Laguq lamun ngaji nani, barem tekoteq sekediq. Ape jaq mauq ngaji? Lucu-lucu doang, ngene niki silaq. Mungkah ngaji, berarti ndeq ikhlas, wah niki silaq. Apa bukti ikhlas itu adalah al-istiqomati fil af'al, dia istiqomah dalam berbuat dan beramal. Iye wah aran ikhlas. Jelas, Ibu? Jelas. Makanya doa dan ikhlas ini cukup aku dan Allah yang tahu. Ya, base niki silaq. Timaq jaq ndeq tekene, ndeq ikhlas siq selapuq dengan semparu. Yoi, pinaq pengajian itu ndeq ikhlas, boyaq kepeng, uni nadeqin. Apa puni nadeqin? Karena irup niki ndeq lalo ngaji niur. En ngaji yaq tetiur, at sembahyang tetiur, ndeq ta sembahyang tetiur, at biji lebab tetiur, at penggitan bulun kelelek tetiur. Dinaraq langan ta kenaq, lamun ta turutan unin dengan, niki silaq. Nadeqin bae niki silaq. Yang penting kita maju ikhlas menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mangkin saq pertame ikhlas wah gaweq. Bedoe wah gaweq. Kon ditiniq tenang. Kon ditiniq senang. Kon ditiniq bahagie. Araq saq ketelu saq yat gaweq. Napi base Nabi, Bapak Ibu? Wa salatihim. Karena solat mereka. Berembe-rembe tama lalo ngaji. Berembe-rembe tama bejilbab. Apapun yang menjari, tetempo kene ustaz, apapun yang tetempo. Laguq ndeq gaweq sembahyang, haram yaq tenang. Ane jamaq-jamaq uni, haram yaq tenang. Silaq bae. Mbe saq sugih-sugih ni. Berembe-rembe kebeleq toko. Berembe-rembe kebeleq harte bende, kegagah senine, kegagah semame, keenges senine. Lamun yaq bani ndeq gaweq sembahyang, ndeq yaq tetebeng tenang siq Neneq, malah balaq yang dateng. Mohon maaf, Ibu, lamun wah sembahyang Ise, lamun wah tetu gaweq sembahyang Ise, berembe-rembe kebeleq lindur, wajib tetau nyelontak. Ah, niki silaq, niki silaq. Kadi saq jelas. Berembe-rembe yaq kebeleq balaq, ni janjin Rasulullah niki silaq. Berembe-rembe yaq kebeleq musibah, lamun wah inggas sembahyang jaq, araq doang langan yaq tetebeng sugul siq Neneq. Kan lueq dengan kadang-kadang ndeqn sembahyang. Demen lindur, ape lalo joret, Bapak Ibu, kelambi payu tendet siq lemari. Cobaan sembahyang jaq lolos serarat niki silaq. Nah, indan mangkin niki silaq. Nah, tunas mangkin Ibu, agar solat ini Dendeq bae ndeq gaweq. Timaq tekene siq dengan lain, timaq sembahyang papuq icuk ndeq naraq kene. Ndeq naraq teterimaq siq Neneq. Mohon maaf, anu lueq dengan tao ngeraos nani, ni laeq sembahyang, sembahyang dengan. Timaq rajin lalo berjamaah, ni naraq yan mauq. Timaq rajin sembahyang, ni naraq yan mauq. Unin nie. Unin ni keceket tenaran. Subhanallah. Ie siq penter dengan nani niki. Nie te ndeq ate terimaq sembahyang dengan. Nah, mangkin Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar ibadah ini, apapun kesusah, kesulitan, kesakitan, dendeq bae ndeq gaweq. Karena enggak-enggak langan yaq keselamatan isiq Neneq, langan balaqnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkaq tiang lamun kuat sembahyang. Kan iniq ndeq iniq tindoq kemalem niki silaq. Mare mate guni niki silaq. Ane lamun taq sembahyang jaq mate-mate bae unik niki silaq. Enggak taq berprinsip lamun tiang jaq Bapak Ibu. Anu simpel. Ane lamun kuat sembahyang jaq ane mate-mate bae unik niki silaq. Saq susah ndeqman sembahyang. Nah, tunas, inaq, ibu, meme, meme. Saq toaq-toaq ni. Tunas mangkin, dendeq bae tinggalan sembahyang bareh mate. Dendeq bae tinggalan sembahyang bareh, enggak nian base. Dendeq tetegur-tegur siq dengan lain. Lalo sembahyang julu, kembeq lalo sembahyang papuq jelon. Oh, julu bae bareh mate. Guni kene niki silaq. Ande ka mate tao matulung meno niki kene niki silaq. Mohon Bapak Ibu. Banyak orang takut sholat karena dia tidak khusyuk. Lueq dengan kadang-kadang, "Ah, aku jaq ndeq ka sembahyang, ndeq tao khusyuk," te uninan. Ane menintan, timaq ndeq khusyuk, pokok saq gaweq. Karena meni Bapak Ibu, base Nabi dalam hadisnya niki Bapak Ibu, niki tiang temukan dalam hadis niki Bapak Ibu, bahwa base Nabi Bapak Ibu, "Inna minkum may yusalli salatan fala yuktabu lahu min salatihi illa salasiha, au rabaiha, au hamsiha, au sadisuha, ataupun yang ke-10," manik Nabi. Napi makne? Lueq dengan sembahyang saq teterimaq Bapak Ibu, pertame sepertelu. Siq kedue seperempat. Siq ketelu seperlime, siq keenem seperpituq, siq selanjutnya sepersepulu. Napi kene? Araq sopoq dengan isiq toaqan misal. Rukuq ndin kenaq, laguq angen kenaq, tenilai angen isiq Neneq. Lueq dengan badeq ndeqn pasih sembahyang. Anu lueq dengan ndeq pasih, dendeq tersinggung niki. Lamun tenilai langan bacaan, berembe dengan saq bengseng. Hanya amin niki silaq. Kan wah ngawinan sekali. Subhanallah. Ribut, kebetulan tiang jadi saksi. Kebetulan ie dakuq. Jeqen saq tekawin lancar unin pengulun kene. "Aku kawin kamu Junaidi, kance Rohana, mas kawin seperangkat alat sholat." Amin, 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 niki silaq. Esah, esah, anu niki silaq. Ane sau tau tau niki silaq. Nah, inilah makna sholat, Bapak Ibu. Lueq dengan ndeqn pasih bacaan, laguq gerakannya yang pasih. Lueq dengan gerakan ndeqn pasih, laguq bacaannya yang pasih. Lueq dengan kadang-kadang bacaan ndin pasih, gerakan ndin pasih, laguq ate ndin pasih. Nah, sehingga mangkin embe taoq pokok saq gaweq. Nah, inaq, meme, saq coaq-coaq ni. Timaq jaq rukuq endah entan pokok saq sembahyang. Timaq jaq rukuq endah entan pokok saq sembahyang. Timaq jaq ayah ada bang. Nune barang niki. Adeq pokok saq gaweq. Pokok saq gaweq daripada taq ndeq gaweq. Karena Rasulullah sudah menjelaskan, Bapak Ibu, saq aran sholat ni araq saq teterimaq sepertelu, seperempat, seperlime, seperenem, sepersepulu pun anu araq. Sehingga ite pire teterimaq, ndeqn mungkin teterimaq selapuq. Kan ini sembahyang, mohon maaf, anu lueq. Allahu Akbar. Wah, jero mati tengkah, ya lalu bait popoqan tujan. Adeq eh. Timan jaq angen tembe lain laguq petehet lengkap. Iye, wah. Wade-wade siq dengan kadang-kadang apunin kene. Timan sembahyang, ndeqn pasih, timan jari pasih pokok saq gaweq eh. Araq dengan kene, eh, timan sembahyang, belum tentu khusyuk. Membelangan taun ndeq khusyuk, timan ndeq khusyuk pokok sembahyang daripada kamu ndeq sembahyang. Aneh, iye entat beranu berpikir mangkin. Karena ite kadang-kadang ndeq gaweq sembahyang, tepitenah siq dengan lain ape unine, timaq gaweq ndeqn araq mauq. Pokok bani nganjeng sembahyang, nganjeng meno doang, wah tenilai isiq Neneq. Aran waye nganjeng doang, ndeq bace Petihe meno meni, meno meni siq dim dedait misal. Apa yang didapati nganjeng itu dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mude ndeq bae dengah unin dengan mangkin. Karena ibadah niki teterima atau ndeq urusan Neneq. Urusan Neneq jelas, Ibu? Nah, mangkin tunah saq toaq-toaq ni. Timam ndeq dait Petihe, timam ndeq dait meno meni misal, misal. Wah, lelah ngapal di nini dait. Eh, niki dait ini, niki silaq. Nah, laguq lamun wah ngaji, ya selesai. Ya, lamun tareke, Ibu, karena mangkin telu prinsip ya yang sampaikan sama pelungguh. Kadi saq dendeq males ngaji, males sembahyang, males tobat. Araq telu niki silaq. Kadi saq dendeq males ngaji, males ibadah, males tobat. Apa tan berprinsip dalam hidup ini? Anggaplah diri saya ini nggak basem. Aku paling bodoh, keleq Semparu, ya ampun lalo ngaji. Aku paling lueq dose keleq Semparu, ya ampun dateng tobat. Aku paling dinara amal keleq Semparu, ya ampun rajin sembahyang. Karena lueq dengan ndeq dateng ngaji, mun paran diriq nuah penter. Ya, araq real ini, Bu, real, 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 real. Saq aran real ni jaq cerite tetu. Kenyeken, subhanallah. Kenyeken kunjungan sopoq camat, beketuan leq sopoq kadus. Tempuh siq kadus nilai, nggih, nggih, tiuni niki silaq. Siq takut. Mun teketuan siq camat, "Eh, Pak Kades, pire rukun Islam?" "Lime, Pak Camat," tiuni niki silaq. Coba sebutn sekeq-sekeq. Pertame syahadat, kedue Petihe uni. Aneh, ya, niki silaq. Pertame syahadat, kedue Petihe. Laguq tetep paran diriq, wah, tok lalu ilmu, dan niki silaq. Padahal anu sesat niki silaq. Nah, iyalah ite kadang-kadang ndeq mele lalo ngaji, ndeq mele endeng dengan pengajian karena merasa diri kita sudah pande, Bapak Ibu. Sementara napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekiranya, Bapak Ibu, selapuq pohon yaq jari pena, seluruh lautan airnya akan menjadi tinta, yen kadu tulis kalimah Allah dan ilmu Allah, ndeqn yaq bau timama romboq siq berembe-rembe. Apalagi ite, wat ngaji juk Sempayu sekali seminggu. Wah, percaya ayo. Membe wang nulis, no pun kentok doang kadu. Laguq syukur araq pengaji. Nah, iye tan berpikir mangkin, saya paling bodoh, makanya saya dateng ngaji. Saya paling tidak ada amal, makanya saya datang ibadah. Saya paling banyak dosa, makanya saya tetap tobat dan beristighfar. Walaupun ndeqn araq dose, walaupun dengan pintar, walaupun rajin ibadah. Karena setan menggoreng kita dengan ajuannya yang tertinggi. Timam jaq ndeq lalo ngaji, paling penter ni Semparu, tiuni. Teketuan rukun sembahyang, ndeqn dait. Subhanallah. Nah, ya ruat mangkin. Alhamdulillah. Saya bangga, Bapak Ibu. Inilah maknanya Allah memberikan hidayah dalam hati pelungguh senamian. Mele lalo ngaji. Itu yang mahal, saq kemele lalo ngaji. Karena apa kekurangannya? Anu lueq dengan bedoe montor laguq ndeqn kadu ngaji sekali-kali. Anu lueq dengan bedoe kepeng laguq ndeqn bani ngongkos. Padahal jelo Jumat araq mobil nyayak kepeng uni niki silaq. Liwat jual bakso nilai uni niki silaq. Padahal baru kena dia beli kepeng niki silaq. Nah, iya laruan tirup niki silaq. Karena kita terjerumus dalam kesombongan diri, menganggap diri paling pintar, menganggap diri paling alim, menganggap diri paling bersih, maka orang itu adalah jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keempat, Bapak Ibu, yang membuat orang jauh dari azabnya Allah, jauh dari bencana malapetaka Allah, Bapak Ibu, wa du'afaihim, karena adanya orang yang lemah-lemah. Syukur naraq saq toaq-toaq eni. Kesyukur saq araq toaq. Angkaq dendeq oloq dengan toaq. Syukur masih nie, anden ndeq araq nie, jawan ndeq taon kejarian niki silaq. Nah, iya entan berpikir mangkin. Tetapi apa maknanya, Bapak Ibu? Jangan mengeluh dengan ketuaan kita. Karena dengan ketuaan kita, Allah memberikan kemuliaan kepada kita. Jangan mengeluh dengan sakitnya kita. Karena dengan sakit itu, Allah mencintai kita. Lueq dengan meken bilang jelo, tetebeng sakit siq neneq, syukur tetebeng sakit, kadim saq mauq istirahat. Andin ndeq sakit jaq kan tengaq peken taoq. Nah, iya tak berpikir mangkin niki silaq inaq. Anu lueq dengan. Ndin betelah-telah meken, andin ndeq sakit ndin betelah. Ane syukur sakit niki kan niki silaq. Nah, iya tak berpikir inaq. Subhanallah. Lueq dengan kadang-kadang sugih. Kanyekan saq sugih, nen araq dengan mun sapaq leq separu. Demen mulai jeleng jaq, mbem yai, mbem yubah, si uni niki silaq. Wah, jeleng. Nah, inilah bersyukur, Ibu, syukur. Makanya kadang-kadang inaq uiq tetebeng, beleq balung siq neneq. Nani selung-selung ndin araq balung. Syukur, tesurut meruq leq bale, tesurut zikir siq neneq. Engkah saq ngelamang lalo. Ni la ilaha illallah, demen meleng, ngelining leq separu. Nah, tebeng ndin araq balung siq neneq, kade saq meruq leq bale, berzikir kepada Allah. Tutur rekek, pire dose wah gawe. Ane syukur, saq tebeng ndin araq balung siq neneq. Nah, iya tak berpikir, Ibu, kade saq dendeq menyesal, ape saq tebeng siq neneq, itulah yang terbaik bagi kita, inaq. Subhanallah. Iya, mantan mangkin niki silaq, agar kita beranggapan dalam hidup ini bahwa kita orang paling bodoh, kita orang tidak ada amal, dan kita orang paling banyak dosa, agar kita tidak angkuh kepada manusia dan sombong kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya dua konsepnya, agar kita tidak angkuh kepada manusia dan sombong kepada Allah. Mbe aran sombong juk neneq, ibadah ndin mele gaweqen. Sembahyang ndin mele. Ngaji, apalagi ngaji niki silaq. Nah, sehingga dari pengajian ini, Bapak Ibu, mulai hari ini, jangan dengar hinaan orang dan jangan pernah menghina amalan orang lain. Karena mohon maaf, Inaq, kita ini kan punya kesenangan masing-masing. Araq saq demen selawat tarekat, araq saq demen hizib, araq saq demen bace istighfar, araq saq demen zikir. Silahkan. Karena kita punya hobi masing-masing. Araq saq demen zikir doang demen. Araq dengan saq demen selawat doang demen. Laguq dendeq care tebalik, selawat ndin demen, zikir ndin demen, ngidung doang demen. Leq tolet-tolet, sambel colek, enggak duli. Nah, iya kan mangkin. Nyat pinaq amalan jelo niki. Zikir, silakan. Mana yang kita suka. Sehingga dendeq oloq amalan dengan lain. Karena ndeq taon mbe nteq teterima siq neneq. Mohon maaf, ada yang jual bakso, silakan jual bakso. Siapa tahu bakso lebih lueq bati. Saq dagang sandal, silakan dagang sandal. Siapa tahu dagang sandal lebih lueq bati. Ni demen dagang bakso sekecut laguq bati lueq ah niki silaq. Nah, itulah kita cara berpikir hari ini. Yang penting kita punya amalan dalam hidup ini. Inilah maknanya orang yang akan berjuang menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dawek mangkin, apapun saq tebeng siq Neneq, jangan pernah mengeluh. Iye saq terbaik bagiku, base niki silaq. Anden sakit, syukur Neneq. Sang, andeq-andeq sakit, ngelining yaq gaweq. Yen tat berpikir mangkin, Inaq. Terutama mohon maaf, sekali lagi tetap saya tekankan kepada yang lingsir-lingsir ini, yang toaq-toaq ini, mari pelungguh lebih rajin daripada kami yang muda. Enggak yang tunas, pelungguh harus lebih rajin daripada kami yang muda. Pelungguh lebih bagus ibadahnya daripada kami yang muda-muda. Karena ibu dan bapak lingsir ini sudah makin dekat dengan kubur. Inget-inget, sudah makin dekat dengan kubur, Inaq. Wah kari sejengkaq. Wah kari sejengkaq, Inaq. Aneh. Semening lalo silaq niki silaq. Aneh, wah, wah. Ndeq saq gaweq dunie lalo. Sudah saatnya kita kembali mengerjakan akhirat sesuai dengan kita diberikan tanda oleh Allah. Teicanit kurang penyerminan, kadit saq dendeq serminan lalo dunie. Teicanit lemah ngeraos, kadit saq dendeq cerewet toaq. Ni sere toaq. Uni niki silaq. Sudahlah mangkin niki silaq. Tetebengem kurang pendengah, kadin saq dendeq dengah lalo saq maksiat kepada Allah. Tekurangin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naen kurang pengelampaq, kadin saq dendeq nyunjut tutu lain. Ane, toaq-toaq nyunjut jaq tekeleliq, arum lah tegiliq siq bebek niki silaq. Bebek yaq giliq niki silaq. Subhanallah. Silaq mangkin deh. Nah, inilah pengajian tiang hari ini. Dawek, kita harus bangga sebagai umat Nabi. Karena umat Nabi itu adalah umat yang disayangi oleh Allah. Berembe yaq tentan, kadi saq tesayang siq Neneq. Ndeq yaq tebeng azab siq Neneq, saq pertame ikhlas, saq kedue selalu berdoa, yang ketiga selalu sholat, yang keempat, Bapak Ibu, diberikan oleh Allah ada orang-orang lemah di sekitar kita. Saq toaq-toaq niki sangat bermanfaat bagi kita, makanya hormati, cintai dengan toaq. Makanya tiang mohon maaf, siapapun orang tua itu tetap saya anggap sebagai ibu saya karena dia adalah orang tua kita. Nah, itu karena Rasulullah bersabda, "Laisa minna man lam yuqir kabirana wa lam yarham sagirana." Ndeq termasuk umat dengan saq ndeq hormat juk dengan toaq, dengan saq ndeq sayang juk kanak kocet. Nah, silaq mangkin, Ibunda, makanya saya cinta bunda-bunda. I love you, Bapak Ibu niki silaq. I love you, saq toaq-toaq niki silaq. Laguq ndeq tao kene I love you too niki silaq. Nah, silaq nggih. Nah, mudah-mudahan pengajian yang singkat ini selalu berprinsip dalam hidup ini. Kadin saq tetep ibadah, paling lueq dose, paling bodoh, kance paling dinaraq amal. Bareng-bareng telu kali, paling lueq dose, paling bodoh, paling dinaraq amal. Paling lueq dose, paling bodoh, paling dinaraq amal. Paling lueq dose, paling bodoh, paling dinaraq amal. Sehingga itu akan membuat kita selalu berjalan menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. Mari kita istighazah. Dalam istighazah itu ada beberapa kalimat. Pertama, astagfirullahalazim untuk mengikis dosa-dosa kita. Ada kalimat la haula wala quwata illa billah agar kita tidak miskin. Walaupun uang tidak ada, tetapi Allah menjadikan kita kaya hati. Yang selanjutnya salawat agar Rasulullah hidup dalam diri kita dan jiwa kita. Baru kita ya Qadim, ya Sami, ya Basir selanjutnya itu agar kita dekat dengan Allah. Ada tiga doa di sana. Ya Qadiyal Hajat. Ya Allah, beng ape kemeleq. Ya Rafi'ad Darajat. Ya Allah, angkat derajat kance senine anak, keluarge. Ya Dafi'al Bala. Ya Allah, angkat penyakit, angkat musibah. Inilah doa, baru ditutup dengan Ya Latif, Ya Latif sebagai penglicin untuk kita dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala.